umviriza ndi muri bus nk'abandi igikuru n'ugushika urazi umuntu arashaka kukubwira je nzogenda mfise programme yo kuja mu Kanyosha uronse yo déplacement gashika ni bon kugira je mvuga ati ngiye mu Butaliyani ndonse iyo ndege nshizeyo ndavuga merci Dieu urumva rero ndi nga muri bus kandi ndibaza abantu bose baranezere munafurahi muranezere umviriza ikindi mu gusohoka ndaba inoti La bosse oye! La bosse! Musabye namubwiye ko jewe ndumufakazi ndeza abana batanu singira ikimfasha ndasabye umutayi wari wo wose ndashima nzoshima yego yambwiye ndasaba inimero sawa yego ngiye mwese muraza gusaba nimero umunsi umwe ariko no musindagyoye kandi nagumye numva igicuro cyo ngamujisho gusa ndagyoye kandi ubu ndahaze vraiment ndagyoye cyane nanye ndanezerewe n'ukuri Natasha ibyo dukoreye turi muri bisi Imana imuhezagire imuhe ibibondo kandi ndabasha ndamusabiye Imana imuha amahasa Imana iguhereza amahasa nta bushuri nabo Mungu kuzidishie tutaonana mabusha wangu. Mungu akuweke uhai. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Unapenda Warundi kabisa. Napenda sana. Nashukuru sana. Ndakunda igihugu cy'uwanje, ndakunda abanyagihugu, ndabafana, umuziki w'Uburundi, mu rusange. Yes. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Kandi mukume mukurikirana muziki y'Abarundi. Mudukunde. Na safari nzuri. Amina amina. Nashukuru sana. Muri iyi minsi nyene ukwezi kutarahera canke tugire no mu kwa gatanu umuntu wese azoshira bisi taxi urazi rya logo ya Natasha nini ya canke ifoto ya Natasha million ndayemeye urazi amafoto menshi kandi meza fata nimero ya manager Rafa murayizi turatwishira tusha tuyibaha umuntu afise iyasi Wastere bisi taxi agashira ku isura ya Natasha million ndayemeye ndazi ko babikora mu rukundo ariko je ndavyemeye kubera ndi muri kuri barashobora gushavura ati Natasha yatanze amahera yagize weye jichape pale pengine ati na modoka vise acha ichora tuzajya tuyakoresha itakubeshe aho tugeze hose ari ikiganiro Natasha yesi bakunzi ba Star TV wabonye Natasha ngindabanga nariko ndava ku kibuga cy'indege vuye gukora ikiganiro ngeze ngaha kuri permanence carambira ko Natasha ari ngaha urabona ko harimo abantu batonze ku murongo murabibona je ngira ndamukoresha ikiganiro mu bodyguard n'umwe ntabiko baza kunkubita niba nkubita nzobipostinga uko nyene amonye Natasha mamubonye imishatsi yera ajya hagati mu bantu bering filma ajya nyene filma tugende yese bakunze ba Star TV twinjira muri bisi twinjira Natasha ngindabanga ugenje muri bisi yabuze igitoro cyane cyangwa ingene ya bisi yo kuri Krebetirage oya ni cy'amafaranga beringi tugende beringi twinjire okay mani bisi niuze tutinjiye tugende turamufima muri bisi Babuja
we star boy nawe aringia Na mimi nishaingia mu bisi. kwa leo atwaye place yose nibiko bien Mimi nasema acha ndazilipo basi zote ndafanyaje? Ni acha. Uko bien. niko bien Bona mama. ego Ona bisi mama. Nalikuwa ndachanga ndio mu kazi. leo ndafuturu kwako Nalikuwa ndarengana mvuye mu kazi nikakuona ku mstari nikasema ni. Natasha anapanda bisi vraiment. aha si kwa mtu rindira kwanza ni hatari Meze neza ariko. ego ndashima Abantu bose binje ngaha muri bisi nta numwe mbona umejipodoa uko fresh. nivyo niko sawa Imana ishimwe erega muri bisi abantu barashaka kwibaza abantu bose birura muri bisi banakuwa ni bacafu badafise freshere nubona ko tuberewe turaberewe yego turaberewe Uno musi novuga ko tukubonye muri bisi turashobora gutangara kubera ko tuzi ko Natasha Ngendabanka umwe mu baririmbyi bifise iko na hotel club de lac iko bien VIP iko na gari nzuri mere wameamua kukamata vraiment bisi kama wengine 550 abatakulipisha zaidi ya hizo 550 ikintu gikitatumye mva ninjiye ntabajiji bisi ni ngapi 550 wow ni menshi ni menshi ezo musa noshobora kwibaza ati kubera iki Natasha Ngendabanka ashoye gufata bisi ngiye mu Cibitoki mfise umugenzi twiganye urumva rero mama we baragwaye kandi yambwiye Natasha utegeza kuza ndi mu nzira ndavuga avant naora ngenda mfashe bisi kera ariko haciye nk'imyaka 10 urumva ndavuga biraryoshe reka ngira umushoferi we agende mfate bisi ariko byaciye kure kubera yaguma baza nivyo uza kwinjira muri bisi vuga ego reka ninjire nk'abandi nje muri bisi kubera ndabikumbuye kubera kera naora ngenda mfashe bisi rero nafashe bisi kandi imeze neza ini kwanza si bisi sikage gatoye ni kwa stere tuishime turi benshi ini kwa stere kubwa 30 personnes uko biri kugira 40 nangorane turi kumwe na ranoma uko biri kose uvuze yuko ugiye mu Cibitoki tukaba tuzi yuko wakuriye neza canke wavukiye ahantu bita mu Kinama ugiye mu Cibitoki nivyo bikorwa bikujanye mu Cibitoki neza na neza kuno mwa nakubwiye n'umugenzi wanje twiganye ndashara no kumuvuga me mama we aragwaye kandi yambwiye Natasha mama aragwaye aragukeneye umviriza urazi kugira umuvyeyi akubwira ati jewe shaka mbone Natasha rero sinzi ko agwaye cyane mvuga kubera iki sinogendayo shitse hajya kuri permanence yes I think ndavuga ndamugira umushoferi hagarara mfate bisi kubera ndakumbuye bisi nora ngenda mfashe bisi nagize amakosa so nugize amakosa so uno musi no kuona naka foto kiwawe turakaronka ndibaza baraza kudufotora uyu yitwa star boy narose n'umugabo ngaho nibate ngize kabisa sawa kabisa kwani kuna mabuja nafurahi kabisa nakona muona kule kiwanja mjo lakini hivi nashukuru sana sana kabisa hivi nafurahi kabisa naona nitombora kabisa unamuona hayo tombora safi kabisa napendeza twahora tumubona kundirimba tukamubona ariko aratera amakomedi nyene ahantu nk'ukuntu n'udufoto twumva turyoye dushaka no kumubona woje namubona amaso mu yandi uko numvise ndyohewe cyane no kumubona cyane gose umviriza rero umuryango numwe ariko murakwirama kugiye kumugore nico vyumva sibintu twinjiye twese ku ahantu hamwe n'umugore nuko sibintu uno munsi tumenyere Natasha Ngendabanka ugufata rutema ikirere ni nk'ukujya nshobora kuva mu Kamenge nkaja mu Kinama ariko no munsi arafashe bouse umaze gufata programa nyinshi zitandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura ariko uno munsi wumva wishimiye gufata bisi wumvise wo ufata bisi nuno munsi je sindavyumva neza kubera kuvisa imodoka ikaze elewa vizuri umviriza ndi muri bisi nk'abandi igikuru n'ugushika urazi umuntu arashaka kukubwira je nzogenda mfise programme yo kuja mu Kanyosha uronse iyo déplacement gashika ni bon kugira je mvuga ati ngiye mu Butaliyani ndonsi iyo ndege shiseyo ndavuga merci Dieu
urumva rero ndi nga muri base kandi ndibaza abantu bose baranezere munafurahi muranezere si bintu eyo amina murazima namata ameze neza ni fyufyu si yo reka ndayumvirize cyo mana reka nsenge kwanza oya nashobora guseseka we uraseseka umugabo wawe reka merci witwande Amani merci Amani ego sha Amani ni sawa muri bisi tubuze umwe gusa inyama amafana ni kubera gusa chauffeur ni sawa udutware neza udutware urabona ko batangiye kunzimana umviriza rero ko banzimanye na muntu avanga muri bisi shaka ndabarire mwese kandi umuntu muguso umviriza ikindi mugusohoka ndaba inoti imwe y'ibihumbi 10 La bosse oye! La bosse! Umviriza kubera umukonvoyere yamfashe neza n'umushoferi wocu catugwiza barabizi siko Sibintu ariko ashanza umviriza konvoyere basubize wakira amahera basubize bose Sibintu bababwiye mubibona bose uno musi nidushika mawuja kabisa umviriza rero ndasaboye ndanezerewe ndakunda abagabo buzuye ndanezerewe uyu nucu wanu ubona ko mumangira ndakunda abagabo buzuye achana kwanza munabibona turi ngaha ati muzungu uyu na muzungu ari ngaha uyu safi kayaga nangorane erega ini bisi Atashima kandi ukuntu nawe anezerewe kubona ariko aragendana natwe abene gihugu ngaha twishimye tunezerewe nta muntu numwe abigaye kwa ari ngaha turashimye kandi namushimiye cyane la Yambere Sibi uriona huku tunafunga wabonye ko turi muri Ramakarema muri Ramadan sinagize igitambara ariko nanje ndabafasha siko ku mutima Natasha ariko jewe naje nevye nacho buri gasha turyama ndalala wapi kwako karibu umugore wawe kwanza utayari uyu ni pole turaganira oya n'umugenzi n'umufana nibakubeshera yes of course inyuma yo gukora ibikorwa imuramvya ugahereza ibitenga batishoboye abandaza kubaha ikigori murakunda ikigori abagore nibo bakunda ibigori n'abagabo nabo bakunda isambusa Mapena samusa. Lazima. Kubera amazi meza n'abagore. Ngiriza umugabo. Abagabo nibo bakunda pasiteke kubera amazi. abagore Nitwe dukunda pasiteke. Kubera igiriki. Tugume dusesa nk'imvura. Sibintu. Washa mara tumenye. Yes mu baririmbyi novuga yuko numuririmbyi aririmba ariko numuririmbyi abona uwo nyarabuze iki uwo nyarafise iki uno musi urinje muri bisi ariko kwinjira muri bisi nari nzi ko ufise 550 gusa ariko bahereje mu 10,000 ndetse kandi ndabarihira
niyo bisi nyene urabahira bose kugira iyo 10 000 bazoyifatemwo nk'indu yose bagiye gukazi urazi ko mu buzima bugoye ubuzima buragoye rega bavanga kuva muri bisi oya turavayo kubera tuvuye gukora urabizi mamuta ngira ndaguha ijambo Ego shana rikwiriye tora kamiko tushaka kuri Natasha jewe ndaryoye cyane kuba tuzinanye no musina Natasha ngenda yamaka nimero kiwe nabonye ko afise umutima mwiza aturiye 35 personnes 550 imani mwezagire vraiment yose imurindi ngwara imurindi ibintu byose byiwiwe igumwezagira impande zose ego kandi naryoyewe cyane ubuzima busanzwe wahora wiyumvira ati cyoma nkagira umuntu tubanyane gusa umuntu tubanyane umunsi umwe ariko no musi ndaryoye kandi nagumye numva igicuro cyo ngamujisho gusa ndaryoye kandi ubu ndahaze vraiment ndaryoye cyane nanjye ndanezerewe n'ukuri Natasha Ivyabakoreye turi muri bisi Imana imuhezagire imuhe ibibondo kandi ndabasha ndamusabiye Imana imuha amahasa Imana iguhereza amahasa nta bushuri nabo amina yes of course uno musi tuzobona Natasha ariko aragenda ugwamaguru nkuko bishika abantu bakagenda yego nzogenda ndashobora kugenda gwamaguru kuva hariya mu Kajaga no gushika muri ville iyo bishitse ukumva Natasha ariko dufate ukumva nk'umuntu ariko aravuga ati Natasha yoba yishima yoba yifata ukundi uvyakira gute nzomutera ivyatsi akabari baramubesha babara amutera ibuye amabuye barambesha vraiment barambesha oya no kwishima na gusoma wose na gusoma wose na gusoma soma basi babone sibinzu ari umuntu yishima asoma abantu bose nibiba umusoma kubera ko mutama yasigaye yamaye rusha ndafite uburenganzira yamaye rusha ongera kandi akabone umuntu yuzuye yes nayibonye kabisa nayo uragashaka babarire uno musi mugore wiwe awezekana abazungu hapa ni wazungu sasa turi mu ndege nasha kufua huyu ndiye atanifikisha mwambie neza na neza mutama wavuze yuko aho rubona afata rutema ikirere rekereza hanze y'igihugu uno musi muricaranye ni giki ugiye gukora kigiye kuba nk'impinduka ibikorwa vy'ene babikurikirana c'est bon ni giki kindi kintu ugiye gukora ciyongeye ko ubonye n'urufasoni yagize canke nuko yifashe muri no bis kawaida kabisa impinduka ni nziza cyane n'umuntu atishima n'umuntu yegera abantu bose imigisha itegeza kumundagara hari myinshi cyane uko kabisa n'umuntu atishima imigisha turayimusabiye Imana izamurindira umuryango izamurindi byaduka Imana izamunzigamira nicyo kintu muhaye kandi yavuze neza ko aza kurari no kumutakura umuntu aza kumuraza yabivuze neza sinobura ondara vraiment no mwibarabara tuturarana n'abantu bose tosasa no mwibarabara jewe cangiye amana abapolisi abasoda nangorane n'imbwa ziri hajya urazi hari imbwa nyinshi kubera inyama shaka kumenya utwo Natasha kunda kugira anaza kurara ni wacu ni muhira vraiment yego kandi singama muba ni yego sha ndakuca ndati gusiga mpaya kanimero hata ugatamaya kanimero ndafise amahirwe nifuza ko zosubira kumuramutsa n'ubu n'ikindi gihe zaniteza yuko no mubona n'iki gihe
mu buzima bwanjye siniyumvira yuko nzomubona amaso mu yandi cyangwa ngo nshobora kumukora mu biganza ariko no munsi uranatewe iteka namukoza mu biganza mubazesa yavuze ati turamucorera tugucorera gute kandi turi twese tugucorera gute jewe navyo twemera siko tegerezwa bategerezwa kunjwa jana bazana umusitari muri bisi nagaje umusitari mu gihugu duti Natasha nibwo bwa mbere umusitari nibwo bwa mbere bisi mutakura Cibitoke Kanyoni na modoka rimwe bwinjiyemo Natasha Natasha piga 5 umviriza konvoye ushaka kutubwire plaque ino modoka kugira umuntu wese afana Natasha ayibonye hariya ku musarazo cha ifasi. Plaque y'imodoka ni 96 98 disasi imbere ni hash asigura yuko umuntu wese mufana wa Natasha na ibisi ni kawaida ndabivuze muri iyi minsi nyene ukwezi kutarahera canke tugire no mu kwa gatanu umuntu wese azoshira bisi taxi urazi rya logo ya Natasha nini ya canke ifoto ya Natasha million ndayemeye urazi amafoto menshi kandi meza fata nimero ya manager Rafa murayizi turatwishira tusha tuyibaha umuntu afise iyasi Kwastere bisi taxi agashira ku isura ya Natasha million ndayemeye ndazi ko babikora mu rukundo ariko je ndavyemeye kubera ndi muri kuri barashobora gushavura ati Natasha yatanze amahera yagize weye jichape pale pengine ati na modoka afise acha ichora mukigori mwingoni kandi cho fotora stabo yes that's home mama vite ego sha we modoka iyo yose ego mumuhe ni modoka atari iyo yose Omeri Yes, bakunzi ba Star TV mwavyumvise umuntu adafise imodoka ari umugore yicapye yicapa ahantu hataboneka apana bijya vyo ngaho ibyo turabizi muca muamenya basha mukaca mudufotorera Starboy badufotorera jebazo mamagara nda foto oya umugore umugabo narinzi ko umugabo ningisaba bashamariza tatuage ifoto yiwanje cange ijya Natasha haja nyene Emily uzaza kufotora ejo kandi uyu kubera uyu afise inzo ushobora kwachapa wewe je nazi gucaba vraiment karika jewe hahandi nyene hamwe hameze fresh je nzotora haleluya sibi niturashika bizu kuri serie umunisha byaha mucamuhanga Emilio narenzo nzobamagara gute umuyoni umwe nzobamagara ego sha bakubwiye ko baza gutanga nimero ya manager Rafa DJ Rafa mu manager ego muri kampani imodoka 50 ego ariyo ene isanzwe hageze le premier me nukuvuga mu kwa gatanu itariki imwe mutarayicapa oya bica bihera bica bihera muri iyi misi nyene hama ndanezerewe kuba kubura Natasha Yambere ndarashima nanyumvirize niwe nyemeye mbona agafuka cyane sivyo aya mata nutwo mama yari yanumye sivyo ariko kubw'urukundo ndamufitiye nkaba ningiye no kumubona nangorane vraiment
Rumba umutima wonyene usanze wayaguha si jewe nayaguha n'umutima wawe imwe igwaga 1500 y'amarundi kubera nyene yabonanye nawe tu nakuntu cyo kongereza muri iyo 1500 zero wobukoze merci beaucoup merci beaucoup Natasha Natasha namusabye namubwiye ko jewe ndumufakazi ndeza abana batanu singira ikimfasha ndamusabye umutayi wari wo wose ndashima nzoshima yego yambwiye ndasaba inimero sawa nabwiye mwese muraza gusaba nimero ndafise ikibazo kubera ko uno munsi umuntu arashike umuntu wese agira shike acage asohoke oya catumuha kugira ashike neza je ngiye ari mu cibitoke ari sindashika umuntu abona umuntu wese ashitse niko maryohewe kandi tuzigame kabisa wanamusoza kahe na msomye kabisa tulifuza kami kabili kosi naburu tija cyane karibu tena karibu wote chitoke na kutembelea kugira urabe ko no guha kagata turi kabi bose ngayinjizamwe nakaruka kazi nibaza yuko abantu bose nibashi nibaza ko abantu bose nibashika mu rugo ari hose hera urataye porte mu shira ibintu byose merci agenda sawa yego nawe nani sheri si ndugu wewe ni ndugu muhimu vyote akili sasa hizo namba moja Natasha tukote washise ninde amina amina tunaona temi salamu alaykum sasa nafunga sawa aniwangotea pole pole mdogo mdogo umuryango kwinjira biri fasile ariko gusohoka biragoye kwinjira ni direct banzu waguruke kwanza urashitse sawa undamukirize madame sawa namwe murashitse na madame aracyari mujene madame jene wona je ndamufize ko ngiye njanye no zerasi bari kuragiye ntigasize namwe murashitse sawa yego mwezagi mama tuzosubira nawe urashitse asante kandi murakoze sawa amina amina asante jewe nk'umuvukanyi Natasha w'umurundikazi nukuri ndashimye cyane ndaryoye kubona Natasha ntitwari bwicane muri bisi yangoze wamuza akananya gapicha hama rero vraiment ndaryoshye ikintu ndakwifurije Imana izoguha ijuru vraiment urabona ikintu ukoze ga surprise mu bantu nk'aba muri bisi numwe kwicana aha mu Burundi ego Yesu agumugisha sawa sawa merci namwe murashitse unafika mwanafunzi huyu bye msemie mama sawa tubandanye tugiye kureba yes uno munsi novuga ko nyuma y'igikorwa video reka mbe ndayaguha abasha umviriza ndakurisha amata yawe yarisi iratabutse ndayaguha nangorane okay kagira gatabuke ngaho umviriza ni 15000 ariko ndagwa event y'amata iyi ni yindi yo kugira merci beaucoup
Merci kuma. Yego. Genda kundi ibintu biseseka nk'amata. Sibinzi. Sabo, nasikia boroni shaka. Bakunda kuvuga ngo abigemerwa amata ngo barayatemberana. Turayafise, turayafise. Dushatse kuya turayafise. Imana yaduhaye byose. Itugani. Yes. Imyembe nawe urayifise. Ufise ibiri. Yes, of course. Uko biri kose nibaza ko abantu bari hano muri no bisi bose banezerewe. Nibaze ko tugiye gukurikirana ibikorwa bya Natasha Ngendabanka kuri YouTube channel Natasha Burundi, kuri page Facebook, ndetse no kuri YouTube ndetse na Instagram. Ushobora gushyigikira ibikorwa byiwe. Uno munsi ushobora kumva ati Natasha arishima, ariko nibaza ko mwabibonye. Sinazasubira kumbesha. Ni kubera gusa nambara neza, ndamota neza, fise amahera, fise Imana Yambere, fise abana. Nico gituma babivuga. Bavuga ijya nishari ni buivu. Sinishima vraiment. Ndabasaba nimbabazi kubera ko ndagukoresheje ikiganiro ntabisavye, nariko ndirengana mvuye mu bikorwa. Ndakubona ku murongo cyamvuga ati ya muntu Natasha Ngendabanka nta kuntu ugenda nkoza akantu. Ego wagize neza kubera ko nzi ko wamukora ibikorwa byiza, ndavuga ati nta kuntu kuri Star TV ubona ibikorwa byiza yakoze. Nico gituma nashitse hano. Imana iguhezagire kandi abanshime kubera ko ukoreye umurundi mugenzi wanje ukoze igikorwa cyiza cyane. Amen amen. Murakoze cyane Stabo. Nyuma yo gufata bisi tugiye gufata ikigari. Nurashika. Nurandagina nta nakimwe. We fika tu. Mwa barashise chauffeur. Ni jana baye convoyer. Bakunzi ba Star TV murabona ko turi muri bisi, twari tuvuye mu kazi nko bisanzwe duciye kuri hano bita kuri permanence hano basanga bafatira amabisi azamutakura. Turabona Natasha Ngendabanka turavuga ati hano ndushobora guhaca nagire ikintu tugenda tudakoze. Urabona ko ari umunezero udasanzwe, buri muntu wese ari muri bisi yariwe bisi, harabaha 220, harabaha 30. Urumva bisigura yuko rwa rukundo wa mutima mwiza gusangira n'abene gihugu, gusangira n'abandi ni byiza cyane. Imana ibaheze. Baiga ahantu wicaye la boss. Abantu bazaguma baniganira usange bagumye bahica. Kandi arashushe, hari ukuntu umenga ni volcan. Bigiye kwiyongera. Kabisa. Nahicaye byahejeje. Basi. Ini ndo baraka. Baraka natufasha. Navuze yahejeje kuhicara Sabo. Nahejeje. Nishapata baraka basi. Yahejeje. Natwe turashitse. Ego nanje ndashitse n'ukuri. Turashikuza. Aburuka barinziro gira mojo ikunde. Wamugeni? Wachitse. Na mimi nashukuru. Kanamba kangu mtakapata. Urazi nashiza mahera ngaha. Wewe uraza kunywa siku. Wewe sina kwa sheria. Kwa sheria muda mdogo lakini Mungu akuzidishie tutaonana mabuja wangu. Mungu akuweke uhai. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Unapenda Warundi kabisa. Napenda sana. Nashukuru sana. Ndakunda igihugu ciwanje, ndakunda abanyagihugu, ndabafana. Umuziki w'Uburundi mu rusange. Yes. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Kandi mukume mukurikirana muziki y'Abarundi. Mudukunde. Na safari nzuri. Amina amen. Nashukuru sana. Ini yangu amani yawe. Je ibintu birebire ndatanga. Bye. Bye mabuja. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Bye. Kifua. Shukrani mabuja. Bye. Amina. Mume kugira ibisi zikari vide. Bikugira byorohe. Musohoke kubera ndababone ko nabahaye message. Bye. Uragi? What to subiri? Waronsa kanimero? Yego nakirose. Yes. Papa, uragi? Sawa. Biacha. Ulifunga? Asante. Amina. Tere. Ego Shabani. Asante.
byari biryoshye twabuze gusa inzoga n'ifanta ego shamo bye iyi ni imana yaduhaye ni impano ubona guhaye ego shamo yo umwana mwiza iyi ni imana yaduhaye ngaha mu gihugu na mimi naenda Natasha. Unaona tushafika tayari. Yego twashitse abantu bose banezerewe baritoka bagiye ni bon tugumanye na convoyeur na chauffeur nanse gusohoka cyangwa ngenda guhamaguru imodoka yanje petete sinzi petete bayizanye oui ni sawa unasikia njaa murindire nakwambia muri bangahe turi batatu pole rero basheri bace bareke muri bangahe yo bareke ndaba musangire umwe ninde dusangire ni musani nduru ndamuhuye umureke rero uyu kuboko nimba mumukunda mumureke ukuboko ndamuhaye musangire sawa yego abantu bambonye nyatari ariko nyatari wona uragi naje ngira ngende bye ndagi kandi merci beaucoup gikorwa cyiza wakoze ngende murakoze chauffeur yego convoyeur merci ndabakunda cyane bye yes merci beaucoup yego tugende cameraman twende turantre merci sawa Very. Yes, of course, my name is Starboy the Sheep, Mr. Recorder. Sogea huko, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Loving Town, Bubeshi, nandi mazina atandukanye bivanye n'ibigano bica kuri Star TV. So tutabanye Natasha Ngendabanka bivanye n'akazi twari tuvuyemo. Murabizi ko tuguma mu kazi umwanya wose. Tumaze kubona Natasha Ngendabanka turavuga ati iyi ni surprise y'ikiganiro tutari twiteze ko kiza kuba biba ngombwa yuko twinjira muri bisi je se naho ramfata bisi cyane ariko no musi nabikoze Natasha Ngendabanka yayifashe murabona yuko ubuzima ntushobora kugaya ubuzima nabumwe kubera ko ubuzima bwose amahera yose wo bufise urashobora kububamwe Natasha yasangiye na bene gihugu muri bisi abahereje cyo bafungura nukuri nivyishimo nanye nta kintu sinoreka kuvuga kuri Star TV Imana muhezagira hari hose Natasha Ngendabanka respect reka nako tugende tubandanye imirimo eje ikiganiro turakibashirira ko ikiganiro kimeze neza cyane murakoze abakozi ba Star TV thank you so much ndabakunda cyane murakoze cyane